Okay, he aha nā mea hoihoi ma loko nō o kēia mahele hope loa o kēia wahi moʻolelo? Mm, kahi mea, ma hope o ka make ʻana o kēlā wahine, ʻo Kemalu, a ua hele akula nō hoʻi kona ʻuhane me he makani lā. ʻAʻole naʻe i haʻalele loa, a hoʻi ʻelua manawa i noho ai kēlā wahi ʻuhane i laila ma kēia wahi kino, ʻo ia nō hoʻi ka ke aumoe a me ke awakea. I guess, ma nā manawa ʻē aʻe ua haʻalele nō, a holo nō hoʻi me he makani lā. A ma hope, kekahi mea ʻē aʻe e kuhikuhi ai, ʻo ia ka ke ʻano o kona ʻimi ʻana i ka wahine, nonoi akula ʻo ia i nā lāʻau i ʻike ʻia anei ʻo ia. Nīnau akula nō hoʻi i ka pua ka ʻilima, kekahi manawa, nā pua kēlā ʻano kēia ʻano, me kēlā nō kona hele ʻimi ʻana, kona hele ia ʻimi wahine. A kahi mea ʻē aʻe, ma ka hoʻi ʻana mai, you know, ua maopopo nō hoʻi iā ia, koe nei ʻike maoli nō ke, a, no koe nei kino, a ua maopopo nō iā ia, ua make nō ka wahine. A no laila, hoʻi kohana mai nō ʻo ia me ka, me ka ʻaʻahu ʻole. ʻO ia ka mea hoihoi loa, ʻeā? ʻIke ʻia ma nā moʻolelo a pau ma nā wahi um, a ʻo ia, ʻo ia hoʻi ka mea hoihoi ma loko nō o nā moʻolelo like ʻole, ʻeā? Um, ma ka hala ʻana nō hoʻi o Lohiʻau, ua hele nō hoʻi kona ʻai, kona, kana ʻaikāne a me kona kumu hula, hele kohana lāua. Ma kēia moʻolelo ma mua, ai a poina iaʻu nā poʻe, akā aia nō hoʻi ua like nō. Poina iaʻu nā, ka mea nāna e hele kohana, akā me kēlā nō ka hana, ʻeā. So, he mea hoihoi, a ʻōlelo ʻole ʻia nō hoʻi ma waho nō hoʻi o ka moʻolelo. A he aha hou aku hoihoi nō ma loko nō o kēia mahele hope loa o ka moʻolelo. A hele ʻo ia pepehi o a kēlā ma, ma kēia manawa, but ʻohi ʻia nā mea a pau e A, ma neʻi, ʻaʻohe ala no ʻAiwohikupua e hele ai, e loaʻa ke kino, a noi aku nō hoʻi iā mea, i ke kumulāʻau ʻo Kukui lau ʻĀhinahina, a ʻo ia nō hoʻi kona nīnau ʻana iā Kukui lau liʻiliʻi i ala nō e hele ai, e hiki ai i kahi o ka wahine, ke kino o ka wahine. A laila, nonoi aʻe ana ʻo ia iā Kūpinaʻi. ʻAʻole nō wehewehe ʻia kēia ʻano, ʻaʻole hoʻolauna ʻia kēia wahi mea, he akua paha. Akā naʻe, you know, maopopo, ua kamaʻāina nō hoʻi iā kā, iā kākou i loko nō o kēia moʻolelo, aia nō ka mea ʻo, ʻo wai kēnā, ka mea ʻali pōhaku. No, Makaliʻi, aia nō ʻo Makaliʻi, ʻeā, a hāʻawi ʻia, ʻo ia ka mea nāna e hāʻawi aku i kai ānuenue no ke ala, no kekahi ala e hele ai ʻo mea ʻo Kemalu. Akā naʻe nonoi nō ʻo ʻo ʻAiwohikupua iā Kūpinaʻi alanui, a hāʻawi ʻia he ānuenue. Hoihoi kēnā ka hele ʻana i luna o ke ānuenue. Um, a kēia ho, yeah, na ke kilo a me ke kuhikuhi puʻuone nāna nō i lapaʻau a ola hou nō ʻo Kemalu ma hope o hoʻokahi anahulu. Hoihoi kēlā, a manaʻo au he kahuna ʻē aʻe paha nāna e lapaʻau kahi mea e ola hou ai. Akā, na ke kilo nō a me ke kuhikuhi puʻuone, ʻano akamai loa nō hoʻi nā mea like ʻole, ʻeā? ʻAʻole no ke kuhikuhi puʻuone wale nō, a ʻaʻole no ke kilo wale nō, akā, akamai nō hoʻi lākou, a lāua i ka lapaʻau ʻana. A kēia, a no, no ka ʻai ʻana, ʻaʻole ʻo ʻAiwohikupua i ʻai i ka ʻai no hoʻokahi pule, o hoʻokahi anahulu, a hiki hoʻi ke ala, a, a hiki hoʻi i ka lā e ola hou ai ka wahine, ʻeā? Hoihoi kēnā. Hoʻokahi pule, hoʻokahi anahulu ka ʻai ʻole ʻana. Hoihoi. ʻO ia wale nō no kēia mahele o ka moʻolelo. A. ʻAʻole wau kamaʻāina loa no kēia mau inoa, TW Nipoa a me John Kūhalaoa, Halaoa, mai Kīpahulu Maui, akā na lāua nō ke kākau ʻana, no laila, a me ka hoʻokaʻana, ke kaʻana like ʻana mai, ke kaʻana mai o ka ʻike, no laila mahalo nō iā lāua.